بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. ХутӀба гьабулеб мехалъ цояв гӀахьаданани досие жаваб гьабиялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, Ал-МухӀиббу ат-ТӀабари абулев гӀалимчиясда риханин абун, мегӀералда жаниса расал ретӀи. Гьес абунин абун, гьелъул гӀаксалда доб мегӀералда жаниса расал къунцӀилин абун, щегорехи, хӀадис букӀиналъе гӀоло аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул дол мегӀералда жани расал нахъе хутӀиялъулъ божи бугин абун, жузам абулеб, ай проказа абулеб унтиялдаса. Гьединго нехеца цӀалана ал-Имаму ШафигӀияс абунин абун, радияллагьу гӀанхуяс, щив чи вугониги жинца жиндир ретӀел бацӀцӀад гьабун, гьесул ургъел къварихьи дагьлъулин абун. Гьединго щив чи вугониги жиндир махӀ берцинлъун, гьесул гӀакълуги цӀикӀкӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана сунатаб бугин абун, хутӀбаялъухъ гӀенеккигун цадахъ вуцӀцӀун чӀезе, доб хутӀба рагӀулеб гьечӀонанигицин, амма нехеца цӀалана рекъараб бугин абун, гъоб хутӀба жинда рагӀуларев чиясе жив машгъуллъизе, Къуръан цӀалиялдаги, гьединго Аллагь рехсеялдаги бахьго. Гьединго нехеца цӀалана хутӀба абулеб мехалъ калам гьабизе карагьатаб бугин абун, амма хӀарамаб гьечӀин абун, лъабавго имамас абураб жоялъул гӀаксалдайин абун, имам Маликицаги, имам Абу ХӀанифацаги, имам АхӀмадицаги хӀарамаб бугин абунин абун, гъоб хутӀба абулеб мехалъ калам гьабизе. Гьединго нехеца цӀалана хутӀбаялда цебеги, минбаралда тӀад имам гӀодов чӀун хадубги, кӀиябго хутӀба абун хадубги, кӀиябго хутӀбаялда гьоркьов имам гӀодов чӀараб мехалъги, ханзабазе дугӀа абулеб хӀалалъги калам гьабизе карагьатаб гьечӀин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, машкӀидалде жаниве лъугьунев чиясе гъоб хутӀба абулеб хӀалалъ жинца калам гьабизе карагьатаб гьечӀин абун. Гьединго гъоб машкӀидалде жаниве лъугьарав чиясе карагьатаб бугин абун, жинца хутӀбаялъухъ гӀенеккарал чагӀазе салам кьезе, щегорехи, гъол жодое салам кьолел чагӀи хутӀбаялъухъ гӀенеккиялдалъун жал машгъуллъун рукӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويسن تشميت العاطس والرد عليه». Сунатаб бугила хутӀба абулеб мехалъ цо чи гӀахьаданани, досие жаваб гьабизе сунатаб бугила, «ЯрхӀамукаллагь» абун, дуда Аллагь гурхӀаги абун гьединан дугӀа гьабизе сунатаб бугила. Гьединго сунатаб бугила дов гӀахьадарав чияс, «ЯрхӀамукаллагь» гъосде абун хадусан гъосги гъов жиндие дугӀа гьабурав чиясе жаваб гьабизе сунатаб бугила. Ай, «Ягьдикумуллагь ва юслихӀ балакум» абун гъодинан жаваб гьабизе гъосие сунатаб бугила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Абу Мусал АшгӀари абулев асхӀабасдасан радияллагьу гӀанхуясдасан бицанила. Гьес абулеб буго, жинда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама абула рагӀанила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужер цояв жив гӀахьадараб мехалъ, цинги гьес Аллагьасе реццги гьабураб мехалъ, нужеца гьесие жаваб гьабейила, ай, «ЯрхӀамукаллагь» абун, гьединан жаваб гьабейила. Дов гӀахьадарав чияс Аллагьасе рецц гьабичӀонанани, нужеца досие жаваб гьабугейин абун. Гьединго Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасанги, радияллагьу гӀанхуясдасанги бицанила. Гьес абулеб буго, жинда рагӀанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жинца абулев, нужер цояв гӀахьадараб мехалъ, гьесда аскӀов гӀодов чӀарас гьесие жаваб гьабейин абун. Гъосул гӀахьади лъабгоялдаса тӀаде цӀикӀкӀананани, гьев унтарав чи кколела, ай грипп жинде щварав чи вугела гьевин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб лъабгоялдаса хадусан гьев гӀахьадани, гьесие жаваб гьабугейин абун. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дов гӀахьадарав чиясе жаваб гьабизе ккананани шартӀал ругела, тӀоцебесеб шартӀ, гъос ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц гьаби бугела, гӀахьадарав чияс, гьединго гъосул гӀахьади лъабгоялдаса тӀаде цӀикӀкӀункӀутӀиги бугела, гьединго гъоб гӀахьади цо сабабалдалъун жиб букӀункӀутӀиги бугела, гъо сабаб хӀалтӀизабун бачӀинабун гъодинан букӀункӀутӀиги бугела, досие гӀахьадарав чиясе жаваб гьабизе сунахизе ккананани ругел шартӀаздасан. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Нававияс жиндирго тӀехь Азкар абулеб гьениб жаниб абунила, ал-Имамул Бухариясул жиндирго кьучӀал хӀадисазул тӀехь СахӀихӀул Бухариялда жаниб нехее бицанила Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужер цояв гӀахьадарав мехалъ гьес «АлхӀамдулиллагь» абейила, гьесул вацас яги гьесул гьалмагъасги абейила «ЯрхӀамукаллагь» абун. Цинги гъосде «ЯрхӀамукаллагь» абураб мехалъ гъосул вацас яги гъосул гьалмагъас жинца абейила, ай гӀахьадарав чияс: «Ягьдикумуллагь ва юслихӀ балакум», Аллагьас нуж битӀараб нухалде ритӀаги, гьединго Аллагьас нужер ишги лъикӀ гьабеги абун, гьединан гӀахьадарав чияс дандеги жаваб гьабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ورفع الصوت من غير مبالغة بالصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم عند ذكر الخطيب اسمه أو وصفه صلى الله عليه وسلم. Гьединго суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаракь борхизе суннатаб бугила хутӀба абулеб хӀалалъ, рагӀа-ракьанде щвей гьабичӀогун, рагӀа-ракьанде щун ахӀтӀечӀогун, гьаракь борхизе суннатаб бугила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат-салам битӀулаго, хутӀба абулев чияс аварагасул цӀар яги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сифат рехсолаго, гьаракь борхун цӀакъго ахӀтӀечӀогун, аварагасде салат-салам битӀизе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, хутӀба абулев чияс: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما», – абун цӀалулеб мехалъ, гъоба гьаракь борхун аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат битӀизе суннатаб бугила аскӀор ругел чагӀаца. قال شيخنا: ولا يبعد ندب التراضي عن الصحابة بلا رفع صوت. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, рикӀкӀадаб букӀунарин абун, Аллагь разилъаги абун аби суннатаб букӀиналдаса асхӀабзабаздасан, ай радияллагьу гӀанхум аби суннатаб букӀин рикӀкӀадаб букӀунарила хутӀба абулев чияс хутӀба абулеб мехалъ, асхӀабзабазул цӀар рехсараб мехалъ. Амма гьаракь борхичӀогун, мисалалъе босун, хутӀба абулев имамас асхӀабасул цӀар рехсананани, радияллагьу гӀанху абизе суннатаб букӀин рикӀкӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. وكذا التأمين لدعاء الخطيب انتهى. Гьединго рикӀкӀадаб гьечӀила хутӀба абулев чияс ва хутӀбаялда жаниб дугӀа абулаго, «اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات» абун, мисалалъе босун, гьединан дугӀа абулаго рикӀкӀадаб гьечӀила, гъоб дугӀаялъе амин абизе суннатаб букӀинги рикӀкӀадаб гьечӀила, ай гьаракь борхичӀогун аскӀор гӀенеккарал чагӀаца. Гьедин амин абизе суннатаб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гьес абураб жо лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وتكره تحريما ولو لمن لم تلزمه الجمعة بعد جلوس الخطيب على المنبر وإن لم يسمع الخطبة. Карагьатаб бугила, ай хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъи, мунагь букӀунеб карагьатаб бугила, гьев чиясе бугонигицин карагьатаб бугила, жинда рузман тӀалъуларев чиясе бугонигицин карагьатаб бугила. Рузманалъул как тӀалъуларев чи рузманалде вачӀанани, гъосиецин хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъи бугила, гъов хутӀба абулев чи, имам, жив минбаралда тӀад гӀодов чӀун хадусан, жинда хутӀба рагӀичӀонанигицин. гьечӀонанигицин, хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъе бугела, щиб жо карагьатаб бугебин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. صلاة فرض ولو فائتة تذكرها الآن وإن لزمته فورا. Гъосие карагьатаб бугела хӀарамлъиялда жиб гьетӀараб, хутӀба гьабизе имам минбаралда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ, жинца фаризаяб как базе. Имам хутӀба гьабизе минбаралда тӀаде гӀодов чӀараб мехалъ вахъун, фаризаяб как базе лъугьун вуго дун. Гьеб мехалъ дие гьеб как базе карагьату тахӀрим бугела, ай хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъе бугела. Гъоб борчӀараб, ай бецӀун базе кколеб как бугонигицин, жинда ракӀалде щвараб, гъов имам хутӀба гьабизе минбаралде тӀад гӀодов чӀараб мехалъ, гьеб мехалъ ракӀалдеги щун гъов лъугьанани бецӀун как базе, гьеб мехалъ гьеб как базе карагьату тахӀрим бугела, ай хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъе бугела. Гъосда гъоб как, бецӀун базе как хех гьабун бецӀизе тӀадаб бугонигицин, гъосие хӀарамлъиялда гьетӀараб карагьалъе бугела имам хутӀба гьабизе минбаралда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ. Мисалалъе босун, гӀузруги гьечӀогун борчӀараб как, асда ракӀалде щвана имам хутӀба гьабизе минбаралде тӀад гӀодов чӀараб мехалъ. Гьеб мехалъ гъос гъоб базе карагьату тахӀрим бугела. أو نفل ولو في حال الدعاء للسلطان, яги карагьату тахӀрим бугела суннатаб как жинца базе. Имам хутӀба гьабизе гӀодов чӀун хадуб, гъов имамас ханасе хутӀбаялда дугӀа гьабулеб хӀалалъ бугонигицин, фаризаяб как букӀа, суннатаб как букӀа, базе карагьатаб бугела хӀарамлъиялда жиб гьетӀараб карагьалъе. والأوجه أنها لا تنعقد كالصلاة بالوقت المكروه بل أولى. Бергьинабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъос имам хутӀба гьабизе минбаралде тӀаде вахараб мехалъ вахъун эхедегун бараб как жиб буцӀцӀунарила, махьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъоб карагьатаб гӀужалъ бокьун чияс как бананани, махьулареб гӀадинан, лъугьунареб гӀадинан, имам хутӀба гьабизе минбаралде тӀаде вахараб мехалъ вахъинги вахъун как бананани, гьеб буцӀцӀунарила, жеги-жеги гьеб буцӀцӀункӀутӀизе рекъараб бугела, гъоб карагьатаб гӀужалъ вахъун бараб как буцӀцӀункӀутӀиялдасаги, гъов имам хутӀба гьабизе минбаралда тӀад гӀодов чӀараб мехалъ вахъун эхедго бараб как буцӀцӀункӀутӀизе тӀадеги рекъараб бугела. ويجب على من بصلاة تخفيفها بأن يقتصر على أقل مجزئ عند جلوسه على المنبر. Имам минбаралде тӀад гӀодов чӀеялда аскӀов как балев вукӀана ав, гъов тӀаде вахингӀанго как балев вукӀана. Гьанже вахана имам, жеги как бан бахъун гьечӀо асул. Гьев чиясда тӀадаб бугела жинца балеб бугеб как бигьа гьабизе, кин бигьа гьабилебин абунанани, жив къокълъун чӀеялдалъунила, гӀей гьабулеб жоялъул бищун дагьалда, ай какида жани гьаризе тӀадал жалазда жив къокълъун чӀеялдалъун, гьединан жинца как бигьа гьабизе тӀадаб бугела гъосда, имам уже минбаралда тӀад жив гӀодов чӀеялда аскӀов хутӀба гьабизе. Гъосда тӀадаб бугела какилъ вугев чиясда жинца гъоб как бигьа гьабизе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, гьеб хутӀбаялъухъ гӀенеккизеги, гьеб хутӀба гьабулеб мехалъ нилъ руцӀцӀун чӀезеги. Гьединго аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат битӀизеги, гьединго асхӀабзабаздасан Аллагь разилъаги абун, радияллагьу гӀангьум абизеги Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.